Hı? 8. Bu NTF var. Naken uçuyor ne olmuş? Ot basmıştı. Bu da valayandan aşlayıp. Akşam deli ve yarın tabi. Hı? Bu ya içti ya da adam tutaydı. Ha ya? Böyle de işleyen Yo, o da açı be işliyor o davalarından sonra. O davalarından sonra müyiydi. Lisiydi davaladık işler. Bize yeşe yazdı işler. Ona değmez. Öyleyse de faydası yoktu. Ha?